Dîmenên êk ji benzînxaneyên Akrê. Bi sedan şofêr li ser wergirtina benzînê rojane dimînin. Çend rojan carekê ev qerebalixiye dirust dibîtin ku şofêr êk lîtrê bi 660 dînaran dikirin û li rojanên dîtir de bi 850 dînaran e. Benzîn girana li bo zirûfê gelek girane bi 850 li heftî yek rojî şeden her helî li benzînxanê çê şewatê çend şêle kes nizanî her roj li çi benzînxaneye xir li bo hindê ya 650 têken sirre pevê germayê وهای دو ساعته لسترای به تازه خدانê benzînxanê hat gotî وهای her xelas bi xwe şans xwe li sirê rawestin. Yani hezeken bibîte ve 650 850 gelek girane. Li bo saeqa dernaynî li bo xarçî dernaynî gunah hepa 850 benzîna adîşa ya kar ya adîşa ema hezeken bibîte 650. Rojane li ber germa havînê şofêr li sirayê dimînin ta ku lîtra benzînê bi erzantir bi dest wan bikevît. Çunkî hikûmet çend rojan carekê êk tankera benzînê bo her cihekî dihinêrît. Ez بۆی فەلاحم برنجم لە کەرەکچی لێرە لە مەس ناحیە بجی لە چمەوێ دێخە ڕۆژێ تقریبا 15 هزار بیدم بە بانزین ئەگەر بە 500 دابی مەقسەد دێ 10 هزار بیدم فەرقی هەی. Gelek ji şofêran bû demekê dirêj lê sira wergirtinê man. Lê dûmahiyê ev cure benzîne temam bû û bû cihê nerazîbûna şofêran. بدلي خونا هاري والله بس عادة كما تسرين بيشون. Giraniye bû yani بري والله قرانا بس حز يعني تبي مرا أو مراقبة وان بكن يا خدان بانزي خانة. هكسا قبا كيف دلي خونا. ما سرا عالم جناح على بروجي عالم خدان شوله. بس عادة كسرا قرت بيشون. Li Akrê dinûke da êk lîtra benzîna super 950 dînar, muhessen 925 û normal 850 dînar. Hêşta welatî çaverê biryara Wezareta Samanên Siruştî ye bo kêmkirina bihayê lîtrên benzînê ku demekê dirêj e gelek giran bû û bûya bargiraneke mezin bo ser milê welatiyan, bi taybetî şofêrên taksiyan. Dilbirîn Gazî Kurdsat News. Akrê.